Ырӑ кун пултӑр, тӳрӗ эфирта ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри 5128 ҫынна тухтӑрсем сӑнаса тӑнӑ. Паян ку йышра пин ытла ҫын. Коронавируспа чирлисен йышӗ нумайланса пырать. Паян 78 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 1360 ҫынна ҫитнӗ. Сывалнисем 334 пациент. Вилнисен шучӗ улшӑнман, сакӑр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Коронавирус чирӗ алхасни самай йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратрӗ пулин те малалла аталанма майсем курма пӗлмелле. Сӑмахран, туризм юхӑмне вӑйлатса ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелемелле. Чӑваш Ен тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта, анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Пирӗн тӑрӑхра тусем, тинӗс ҫук пулин те туризма аталантарма майсем ҫителӗклӗ. Хӑнасене ҫитсе кӑтартмалли вырӑнсем тӗп хулара ҫеҫ мар, кашни районпа хуларах пур. Пурин валли те киленӗҫ тупмалли, тавракурӑма аталантармалли пайтах вӗсенче. Ҫак пуянлӑха усӑ курса туристсене илӗртме пӗлмелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ку ӗҫе республика ӑнӑҫлах пуҫланӑ-ха. Раҫҫей Федерацийӗн туризм агентствин пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Ен ял туризмне аталантарас енӗпе 3 ҫул каялла чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗ. Анчах та ҫакӑнпа ҫырлахса ларма юрамасть, ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа тупмалла, пуррисене вара ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ачаллӑ кил-йышсене патшалӑх хушма пулӑшу парать. 3 ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесем ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен пилӗкшер пин тенкӗ илме пултарӗҫ. Малтанах ку пулӑшӑва амӑш капиталӗ илекенсем кӑна тивӗҫлӗ пулсан, халӗ Владимир Путин хушӑвӗпе 3 ҫула ҫитмен ачаллӑ кашни ҫемье хушма укҫаллӑ пулӗ. Чи малтанах ҫак йӗрке 2017 ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 2020 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен ҫуралнӑ е усрава илнӗ ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Укҫана илме Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта электронлӑ мелпе заявлени ҫырмалла. Чӑваш Енре 12 пин ытла ҫемье ҫак хушма пулӑшӑва илме пултарӗ. 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 пин тенкӗ парса пулӑшӗ. Ӑна ача ашшӗ-амӑшне е ӑна усрава илнӗ ҫынсене параҫҫӗ. Заявленисене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан пӗрлехи порталта йышӑнаҫҫӗ. Укҫана ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пама пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Чӑваш Ен ят-сумне тӗнче шайне ҫӗклемелле. Ҫапла тӗллев лартрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен экономикӑпа пурлӑх министрӗ умӗнче. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ҫӗнӗ стратегийӗ 2020-2024 ҫулсенче пурнӑҫа кӗмелле. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Ен экономикине тивӗҫлӗ шайра аталантарасси. 2024 ҫулне республикӑна 9% ытларах укҫа хывмалла. Пӗтӗмӗшле регион тупӑшӑвӗ 16% ӳсмелле. Ҫак тапхӑрта 97 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен хакӗ 400 миллиард тенкӗпе танлашать. 17 пин ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермелле. Олег Николаев паян кунччен те ку енӗпе пысӑк ӗҫсем пурнӑҫа кӗртнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи 95 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Республикӑри предприятисем хӑйсен продукцине 82 патшалӑха сутаҫҫӗ. Ҫапах та республикӑна тӗнчере те пӗлччӗр, хаклаччӑр тесен ҫитӗнӳсем тата та курӑмлӑрах пулмалла. Экономика министерствин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – Чӑваш Ен брендне ҫӗнӗ шая ҫӗклесси. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Чӑваш Ен аталанӑвӗн кулленхи тата малашри ыйтӑвӗсене паян правительство ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем пирки хыпарсен каҫхи кӑларӑмӗнче тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Вӑл эфира 19 сехетре тухать. Тепре тӗл пуличчен хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курӑр, хӑвӑра упрӑр.